Dyma Olive o Pethau Olyv. A fi yw Yvonne o Pethau Olyv. Dwi'n ers Sony, mae'r ddwy o ni wedi ymddeol, a ni wedi dechrau busnes wedi ni ymddeol, yn dyfe? A ni'n trafod, does dim siop da ni, ond ni'n trafelu rownd, wneud sioeus a lysen a clwbiau gwawr a beth fel yna. A ni wedi dod i'r Eisteddfod am y tro cyntaf. A mae pethau wedi mynd yn dda iawn. A mae bobl lle gweld beth da ni werthu chi'n gweld. So mae hwnna'n helpu'r busnes i ddim lan. A drwy sioeau fel yma, da chi'n hyrwyddo'ch busnes, ie? Ie. Neu ni'n mynd i clwbau menywod, ysgolion, tipyn o fanne. Ond sy'n... Fewn i'r rywle, ti'n gweld? O, na chi. Fewn i'r rywle. Cael y galwad a ni off.